Jekon da·o na·simang ia screen-o video-rangko nikna gita man·engachim. Ian Jengjal Baljekreo IR photo concert-rangko ong·ate. Uandake ia somaio ia indakgipa program-rangna bang·bata A·chik chadamberang ka·srokaniko nikna gita man·a. Ua indakgipa biaprangona re·angna gita bang·batin kusi ong·a. Indiba da·al an·tamni bako ia biapona re·angenggipa bike accident ong·aha. Nibo da·o na·simang ia screen-o photo-rangko nikna gita man·enga. Ian aiao bilongen dukni ong·aha. Uamang kusi ong·esa re·angachim, indiba da·o ma·drang maharina uamang dal·bea dukniko ra·baaha. Bang·bata A·chik chadamberang ia indakgipa obostarangon chagrongna gita nangenga. Angni ka·sara jong ada ripengrang, an·ching mikkangchi ia dakgipa program-na indake ong·gijagipa concert-rangna bang·bata changrangon ia dakgipaona ja·ku de·pajachina anga sakantikon mol·molatenga. Na·simang ia dakgipachi re·anggenchim ong·genoba simsakbee re·angna gita nanga. An·tangtangko dal·e ra·anichi simsakgijani a·selosa ia indakgipa obostarangko chagrongna gita nangengaha. Na·simang ia photo-rangko nikenga, nibo obostan namjaha aro nina gitan nina video-rangko namjaha. Unigimin anga video-ko na·simangna mesokatjawa. Uan photo-ko anga mesokatenga. Indiba anga na·simangna bilal on·e mesokatenga. Nina misilpilaha. Nibo uirangni janggi ia tamni bakon a·gilsakko wate re·angna gita nangengaha. Unigimin na·simang sakantian simsakpachina anga kan·dike iano mol·molaniko on·atpaenga. Indiba da·o ia a·sel ong·gipako anga name talede ma·sina gita man·kujaenga. Ia badia songnin ong·genchim uko da·o na·simang knalni somairango ma·sie ra·sona gita man·gen. Da·o anga uko accurate songrangko ba address-rangko aganatna gita man·kujaenga. Knalo na·simang ianigimin talbate ma·sina gita man·gen. Ine anga da·o iako kan·dikesan na·simangna uiatna gita ra·baa, nisenggipa sakantikon mitela.